Удмуртилэн кунлык басьтэмез дырысен 95 ар. Та ужез туж яркыт адямиос ас вылазы басьтӥзы но вормизы. Максим Прокопьев, Трофим Борисов, Иосиф Наговицын, Кузебай Герд. Соослы луыса, 1920-тӥ арын РСФСР-ысь калык комиссаръёслэн кенешсы Вотская автономной область кылдытон сярысь постановление кутӥз. Яркыт адямиос со вакытэ но туннэ улонамы. Таӵе пуштроссо вераськон ӵектӥсько туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Нош студиын туннэ Галина Аркадьевна Никитина, история тодосъя доктор, профессор. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Галина Аркадьевна, Удмуртилэн кунлыкез пусйим со нуналэз, шуом, тӥ понна та праздник, та праздниклы дунъет. Тӥ историк, тӥ Удмуртиын улӥсь адями, тӥ бадӟым нимо адями. Вот тӥ понна та праздник мар? Мыным со праздник зэмос праздник кадь потэ. Кык праздник тупаз ук, о ведь. И удмуртъёслэн автономия басьтэмзы но республика луэмзы, и собере день вань калыкъёслэн огазеяськемзы, тань Россиысь калыкъёслэн огазеяськемзы, одӥг Совето Союзэ, шуом сое. Но али Россиын вань калыкъёс. Вот и, но мынам вот сокем ик шумпотонэ но ӧвӧл бадӟым. Малы ке шуоно, удмуртъёслэн йыразы так и ӧз пуксьы, ми но калык радын потымын шуыса. Малы ке шуоно, тани удмурт гуртъёсын гинэ ӧвӧл, ӟуч гуртъёсты уг вераськы ни, ӟуч умем гуртъёсты. Удмурт гуртъёсын анай-атайёслэн, егит анай-атайёслэн пиналзэс сётэмзы садике удмурт группае уг поты, удмурт классэ сётэмзы уг поты, весь шуо: ма со удмурт кыл кулэ на, малы со кухняын гинэ кулэ на, яке гуртлэн быроназ, гуртысь потӥз ӵош гинэ кулэ на. Но мон малпасько, озьы луиз ке, собере удмуртъёс воксё бырозы ук. Тани шуисько мон, лыдъяй берпуметӥ перепись кӧня кылемын адями удмуртъёс, о ведь, и мон лыдъяй но, 55 ар ортчыса удмуртъёс сярысь вераны уз лу ни, таӵе ик мылкыдмы ке луиз. И собере кинлы со Удмурт Республика сётэмын вал? Удмуртъёслы сётэмын вал ук нырысь ик. Соин ик малпасько, кызьы ке но удмуртъёслы малпаськыны кулэ вылэм со пумысь. Но монэ шумпотэ мукетыз. Опять тани удмурт курсъёсы тросгес адямиос гожтӥсько, тросгес ветлэмзы потэ, удмурт кырӟанъёсты но, удмурт йылолъёсты но тодэмзы, видимо, потэ, удмурт кылэз но, может, дышетэмзы потэ. Отын со курсъёсын удмурт кылэз дышето ук. Вот соиз монэ шумпоттэ. Тани шуом, палэнысен асьме шоры учко дыр. Максим Прокопьев но, Трофим Борисов но, Иосиф Наговицын но, Кузебай Герд но. Мар меда соос али асьме сярысь малпало? Умоен уз малпалэ, соос ведь улонзэс сётӥзы со понна. Тань со югдытӥсьёс 18-тӥ, 19-тӥ даурысен ик со калыкез югдытонлы борды басьтӥськизы ук. Тани шуом, Пуцек Григорович грамотазэ удмурт кылын сётӥз. Со и солы удмуртъёс туж шумпотӥзы вал ук, но лыдӟиськыны уг быгато вал ук соос. Вот соин ик со школаяз, аслаз архиепископлэн школаез вал, со отын удмурт дышетӥсьёсыз, дышетскисьёсыз вал, кудъёсыз солы юрттӥзы со книгаез, ну, бадӟымгес тиражен поттыны. Вот. Собере 19-тӥ даурлэн гожтэм тодӥськом ини, отын трос югдытӥсьёс тросгес луизы. Тани шуом, Иван Михеев, Иван Степанович Михеев. Сое ыстӥзы Карлыганэ дышетыны шуыса. Но одӥг ар ортчыса сое берлань ӧтизы Казане, отын образцовой удмурт кыӵе ке но училищеез усьтыса, отын, пе, мед дышетоз, удмурт пиналъёсты дышетыны мед дышетоз шуыса. Но со отын 13-тӥ арозь ужаз, нош собере 1917-тӥ арын со вылэ кыӵе ке но сьӧд ву кисьтыны кутскизы, что со вот каждой ӵукна пиналъёсты Инмарлы вӧсяськыны косэ шуыса. Ыбемын вал со. Тушмон удмурт калыклэн но, быдэс выль республикалэн но тушмонэз шуыса со ыбемын вал. О, туж трос адямиос быдтэмын вал со аръёсы. А вот тани, малпасько, тӥляд тодосчилэн йыраз, валамон, тӥляд тани фамилиос, та историос, биография чуръёс туж трос. Ӵемысь луэ озьы, что тӥ тодӥськоды-а, вот тани огшоры улӥсь калык. Вот уг тоды и, наверно, тодэмез но уг поты. Али ӵектӥсько учкыны блицъёсты, со блицъёсты, со адямиосын, Алнашысь адямиосын вераськизы Митрошин вынъёс, соослэн кык юанзы вал. Кыӵе памятник сылэ администрация азьын и мар лэсьтӥз со адями, кинлы со сылэ памятник. Ӵектӥсько учкыны и бӧрысь азьланьтом вераськонмес. Какой памятник стоит перед администрацией, знаете? Знаем. Какой? Токаев Борисову. Да. А за какие заслуги ему поставили, знаете? Ну, за писательские, за журналистику. Ну, за то, что за удмуртов был. Гордость нашего района. Ну, именно что он сделал? Голова сейчас другим занята, не помню, иду на концерт. Трофиму Борисову, да? А знаете, за какие услуги поставили? Нет, забыла. Писатель который, что ли? Или Ленин? Нет, да. Да, да, подальше. Писатель. Как зовут? Яна. Подскажите, подскажите. Сами подскажите. Забыла немножко. Да, да, да. А вы знаете, кто такой? За какие заслуги стоит памятник? Подержите, почитайте. Знаете, какой памятник стоит перед администрацией? Да. Какой? Трофимову. За какие заслуги? Главная заслуга какая? Основание Удмуртской УАССР, короче, в 29-м году, по-моему. Ой, он очень этот, в общем, литератор. И Основная заслуга. В политике тоже он. Он, в общем, он национальное продвигал. Ой, как же основатели Удмуртской Республики. Спасибо. Удмурт культураен, удмурт культураен туж бадӟым трос уж ӝутӥз, удмурт калыкез вылӥе ӝутӥз. Солэсь, удмурт калыклэсь, усьтӥз, поттӥз солэсь. Тау бадӟым. 10 адями пӧлысь кыкез гинэ вераз, кин со Трофим Борисов. Одӥг предложениен веразы. Мылкыд урод кыле. Дак возьыт ук со. Возьыт, тани ведь, шуом, Ижевскын Кузебай Гердлы но, Иосиф Наговицынлы но, Трокайлы но памятникъёс пуктэмын. Неужто удмуртъёс уг тодо меда, озьы ик юады ке татысь, городысь удмуртъёслы юан сётӥды ке, неужто соос уз вералэ, уз быгатэ вераны со сярысь? Но Алнаш район удмурт район ук. Секыт, секыт со сярысь кылыны. Кытчы улонды мынэ, историмес ум тодӥське бере? Историклэн синмыныз. Умой дышетоно школаын. Нырысь ик пиналъёслы, пичи пиналъёслы но валэктоно, верано, но ваньзэ ӧвӧл верано соослы, кин со сыӵе, верано Трокай Борисов, шуом, ой, ведь Трофим Борисович. Собере кыӵе ке но кылбуръёссэ, пинал кылбуръёссэ гожъяз ук, кыӵе ке но мукет произведениоссэ соослы лыдӟоно. Собере бадӟым будэмзыя нош ик кыӵе ке но мукет информация ватсано, ватсано, ватсано. И мон малпасько, со удмурт калыклэн сыӵе югдытӥсьёсыз сярысь адямиос тодыны тросгес кулэ. А тани эшшо мынам одӥгез юанэ кылдэ на, тани вот тӥни со вакытысь, шуом, со нырысетӥ поколение интеллигенция удмурт. Озьы шуыны луэ ук, со туж бадӟым югдытӥсьёс, сыӵе кужмо югдытӥсьёс. Нош али мукетыз поколение интеллигенция со будэмын ни, озьы ик историклэн синмыныз, озьы ик Галина Аркадьевналэн синмыныз. Луэ-а вераны, что асьмелэн сыӵе ик кужмо интеллигенцимы али? Сыӵе ик Ӧвӧл дыр, ӧвӧл дыр, мынам малпамея. Лябгес со. Соос ведь нырысьсэ книга лыдӟыны дышетскизы. Тани со Карлыганской школаез но учконо ке, отын Ашальчи Оки но дышетскиз, мукетъёсыз но дышетскизы, тодмо адямиос. И соослэн дышетскыны мылкыдзы вал. Соослэн ӟуч кылэз но тодэмзы потэ вал. Малы ке шуоно, ӟуч кылэз уд ке тодӥськы, в общем-то, действительно, тон кыӵе ке но ущербной адями кылиськод кадь. Ӟуч кылэз но, удмурт кылэз но асьтэлэсь кылдэ тодоно. И соин ик соослэн туж ин дышетскемзы потэ вал, соослэн трос тодэмзы потэ вал, соослэн, асьмелэн дышемын ини, асьмеос солы дышемын кадь ини, школае мынӥськод но, тыныд всё верало, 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 верало. Но мынам малпамея, туэ интеллигенция кыӵе ке но азьтэмгес луэмын дыр шуса малпасько мон. Вот соослэн асьсэ калыксылы пайдалык сётэмзы потэ вал, пайда ваемзы потэ вал. Мед соос тодозы, мед соос тодозы асьсэлэсь кылзэс но, лыдӟиськыны но мед быгатозы, асьсэлэсь ортчем сюрессэс но мед тодозы, азьланяз но мед, азьланез сярысь но мед малпаськозы. Собере ӟуч кылэз но мед тодозы, медам кыле палэнэ ӟуч кыллэсь. И соин ик малпасько, отын сыӵе пеймытын улыса, соослэн туж ин, тань, мон шуисько ук, со и Михеев книгаосты басьтыса, дышетӥсезлэсь, Иван Михеев ульчаын но лыдӟиськыса пуке вал, и соос туж ин, туж тросэз со бадӟым адямиос лыдӟиськыны дышетскизы солы луыса. Малпаськыса улоно, малпаса улоно со улондэ. Кыӵе ке но пайда мед тынэсьтыд но луоз шуса, пайда кыӵе ке но вайыны кулэ. Хотя бы пиналъёсыдлы удмурт кылэз сёт, вераськы соосын удмурт кылын. Тань монэ пичиез, милям пичиез но шуиз: «Вы меня лишили родного языка». 2010-тӥ арын мон солы юай, шуисько: «Кем мы себя запишем?» Ну и кем мы себя запишем? Кыӵе ке но урод интонациен мон сое верай но, шуэ: «Мамочка, Света напишет и знает, что она и удмуртский язык, и русский язык. А вы меня лишили родного языка». Кӧттэ ӝожоз луэ. Мынам али ке но мон со, мон ноку но уг вунэты солэсь со верамзэ, потому что асьмеос ми виноват картэным. Мам вераськылэ ми соосын удмурт кылын, малы ке шуоно удмурт кылэ потӥмы ми, потаськомы вал, куке асьмелэсь отношениосмес эскериськом ке вал, или кинэ ке но обсуждать кариськом вал. Медам милем, милесьтым вераськеммес валалэ шуса, ми удмурт кылэ потӥськом вал. А Светлана удмурт кылэз дышетыны кутскиз, ну, соослэн кыкназылэн удмурт кылъёслы быгатонзы вань. Тань бадӟымез, со венгер кылэз но, финн кылэз но, англи кылэз но, ӟуч кылэз но, удмурт кылэз но тодэ. Но со шуиз, кызьы ке но бертӥз но шуэ: «Мама, я уже примирилась с тем, что я забываю и финский, и венгерский языки, но я не хочу забывать удмуртский язык. Давай поговорим по-удмуртски». Удмурт кылэ потӥськом но, со шуэ, Настямы коридорын зеркал азьын сылэ но: «Мон поражён, мама со Светой разговаривает по-удмуртски», шуэ. Вот, и вот со ик со шуиз, вот, Света учила удмуртский язык, а меня ведь вы со мной не разговаривали, и мне негде было учить удмуртский язык. Вот вы меня лишили родного языка. Озьы бере, вазиськыны быгатӥськоды вань учкисьёслы. Медам кылэ сыӵе укорез, сыӵе пыкылонэз, соин ик вераське пиналъёсыныды удмурт кылын. Ӟуч кылэз но, удмурт кылэз но мед тодозы шуыса. Умоен вераськоно, валэктоно, со югдытӥсьёс сярысь мадёно, кыӵе соослэн улонзы радъяськиз, кыӵе соос вазь улонысь кошкизы шуыса. Кыӵе дун сётӥзы. Да. Улонзэс ведь соос сётӥзы калык понна. Репрессиос улэ шедьыса. Туж бадӟым тау шуисько эшшо одӥг пол та история чуръёсты тодамы вайытэмды понна. Асьтэлэсь улон историдэс верамды понна. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна. Тӥлед бадӟым тау монэ ӧтемды понна.